Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciang Nu hi. Tuni Tangsih kha July 16, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte le mopawi lungdampihna cihteng a kigawm kalkhat sung thupiang thulu 34 kihel ding hi. ZIUSA Board of Directors kiteelna result le panmun tuamtuamte pulakna. Thupuak Pu Andrew Pau Lian Nun, ZIUSA Board Secretary. Zomi Innkuan USA kipawlna kumcin khawmpi le kiteelnapi a beisa July ni 2 pan ni 4 ni sungtengin Texas State Fort Worth khuapi ah a nungta Pasian ong ompihna tawh nuamtak le picing takin kibawl zo hi. Hih kumcin khawmpi sungah a munmun pan Zomi Innkuan pawllut kipawlna 20 panin ZIUSA tangmi palaite le pawlmi mimal 80 valin khawmpi kisimin amau omna ciat pan Zomi Innkuan kipawlna thahatna, thahat theih nading ngaihsutnate kiciantakin kipulak tekin thupi kisa mahmah hi. ZIUSA kipawlna ngeina dante zui-in kiteelna kinei-a board member teelcing thak 21 kipha hi. Tua teelcing thak Board of Directors 21 tengin July 11 ni nitak a masa pen thukikupna meeting kinei pah ah kipawlna in nasep masak ding mabante ahi committee tuamtuam le department tuamtuam a makai ding panmun kiguanna, advisory board le executive director, kenvaita nupi le accountant panmun cihte cialna, kipsakna le panmun ki-apna lawhcing takin kinei thei hi. Teelcing upa vaihawmte le tanu thuvante in amau ciat mapan nading panmun tuamtuam kiguanna le kipsaknate kinei-in board member sung pan kua in bang mun teng lenin vaipuak nei ding cih mipi tangpi tangtate theih ding deihna tawh tangkona kong bawl hi. Tu tunga kong tangko teng uh pen committee le department tuamtuam pan a makaipite ahi chairperson le director panmun a len teng bek ong kisuaksak masa hi. Mailama a bucing zaw in kisapna zui le upa vaihawmte sung panin amau siamna kipiakkhiatna zui-in kibehlap kiguang beh toto ding hi. ZIUSA Board of Directors 2021 pan 22 teelcing thak teng le amau title teng ahih leh, khatna Pu Tual Khan Cuan, Chairman, nihna Pu Nang Khan Dong, Vice Chairman, thumna Pu Andrew Pau Lian Nun, Secretary, lina Pu Hau Mung, Member, ngana Pu Mun Mang, Member, gukna Pu Do Khan Khup, Member, sagihna Pu Khup Sang, Member, giatna Pi Suan Ngaih Lun, Member, kuana Pi Dim Muan Kim, Member, 10na Pu Thomas Thang Lian Piang, Member, 11na Pu Thomas On Sian Mung, Member, 12na Pi Cing Hawm Lian, Treasurer, 13na Pu Pau Lian Tuang, Member, 14na Pu Go Sawm Khup, Member, 15na Pu Thomas Neng Lam Thang, Member, 16na Pu Billy Sian Gen Kam, Member, 17na Pu Gin Kap Thang, Member, 18na Pu Mang Tung Thang, Member, 19na Pi Cing Muan Kim, Member, 20na Pi Dim Sian Nuam, Member, 21na Pu Thang Suan Gin, Member, cih tengin lungkimhuai takin teelcing ong ngah uh hi. Kipawlna paizia le ngeinate zui-in ZIUSA kipawlna it le a deihsak a kisap huna ngaihsutna hoih ong pia thei dingin board thudot pawl, advisory board dingin a nuai-a makai siate kicialin amau zong kipawlna a itna uh le a khualna uh tawh lungkim takin ong sang uh hi. Khatna Pu Tual Sawm Lian, former ZIUSA Executive Director. Nihna Reverend Dr. Dam Suan Mung, Full Gospel Assembly International Ministries. Thumna Reverend Pau Khan Lian, ZBCA, cih teng kicial hi. ZIUSA kipawlna ah nisim nasepna day to day masuan tuamtuamte ah madawka na ong semkhia ding Executive Officers, EO, pawl zong cialna sehna kinei in a nuai-a bangin panmun thak a len dingin ong kipiakhia uh hi. Khatna Pu Pau Lian Tuang, Executive Director. Nihna Pu Mun Mang, Genvai Tanupi. Thumna Pi Dim Muan Kim, accountant, bookkeeper cih tengin minam a itna uh tawh panmunte uh sanna ong nei hi. Committee tuamtuamte le makaite. Khatna Fundraising Committee, Pu Thomas Thang Lian Piang, Chairperson. Nihna Political and UN Affairs Committee, Pu Go Sawm Khup, Chairperson. Thumna Finance and Budget Committee, Pi Cing Hawm Lian, Chairperson. Lina Zolai and Ngeina Committee, Pu Khup Sang, Chairperson. Department tuamtuam a makai dingte le amau title. Khatna Department of Youth, Pi Cing Muan Kim, Director. Nihna Department of Genvai, Pu Mun Mang, Director. Thumna Department of Music, Pi Suan Ngaih Lun, Director. Lina Department of Media and IT, Pu Gin Kap Thang, Director. Ngana Department of Office and Admins, Pu Thang Suan Gin, Director. Kukna Department of Sports, Pu Do Khan Khup, Director. Sagihna Department of Research and Documentation, Pu Nang Khan Dong, Director. Giatna Department of Community Relation, Pu Hau Mung, Director. Cih bangin kipawlna maban kalsuan zia ding lungkimhuai takin kigualzo ta hi. Leitung bupa om Zomite kipawlna lian pen le a thahat pen ZIUSA kipawlna thahat in phungcing semsem ta hen ci-in ZNTV panin deihsakna i puak hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 11 kideih beh. Nai thah 14 le sen 50, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 17 kideih beh. Nai thah 15, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a muna a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. ZBCA in oxygen plant neih ding geelna nei. Thupuak Reverend Doctor Pau Khan Khai, GS ZBCA. ZBCA min tawh tulaitak Zomite kisap penpen ahi oxygen thunkikna oxygen plant pen a manlang thei penin neih dingin geelna kinei hi. Khatna bung 120 a pia theite hi ding hi. Nihna budget pen kyat teng 2000 ngah zawh dingin geelna kinei hi. Thumna a manlang thei penpen in vaihawm dingin hoih kisa hi. Lina inn lamah vai hong vansak dingin Zomi CAD te hi ding hi. Ngana fund khempeuh August 15, 2021 a nunung penin kikaikhawm ding hi. Gukna phualpi ding pen Kalaymyo pan kipan dinga fund neih dungzui in Zomite omna khuapite ah kigel toto ding hi. Sagihna a kihel nuam peuhmah ki-welcome ding hi. Zomi tampite nuntakna hotkhiat zawh nading geelna ahi hi. Topan geelnate hong tangtungpih zawh nadingin thungetna tawh pangkhawm ciat ni ci-in Sia Pau Khai in thu hong puak hi. Hih ci banga mipite kitangsap mahmah laitaka thuhoih thumanpha vai hong hawmkhia ZBCA kipawlna zahtakna lianpi i pia hi. Meiset lei nading mapan khop ding ZIUSA pan zotna. Kawlgam le India gam sunga teng Zomite in COVID-19 pulnatna hangin lamet ngam loh zah dongin nisimin hamsatna le dongtuahna i phukha hi. Mi tampi takin natna hangin isolation, quarantine, tuamkhumna thuakin tampi takin hanmual hong liamsan khinta uh hi. A beisa hunin Tedim khuapi bulphuh, Tedim zatopi vaikin panpih committee te vaipuak lakna tawh ZNTV le gamsung gampua mun tuamtuama om Zomite le namdang a kiphalte mapan khopna tawh Tedim zatopi ah ICU building thak khat le a sunga vanzat ding a kisam tuamtuam banah oxygen plant khat kinei zo ta ahih manin Zogama om mipih sapihte kikhamuang tuam mahmah hi. Ahi zongin meitha kicin lohna hangin oxygen plant setpi pan oxygen pongmanin kithun kik thei nai lo ahih manin oxygen kisapna hangin i it i ngaih mi tampi in mual hong liam sansan uh hi. Tua ahih manin Tedim zatopi a zat ding generator meiset hoih mahmah khat i neih zawh nadingin Zomi Innkuan USA, ZIUSA kipawlna in mawhpuak la-in sum kaihkhopna hong kipan ta hi. US gam sunga teng Zomi mimal innkuan, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam pan ma a pangkhawm dingin ZIUSA kipawlna in mipite muanna takpi tawh zotna hong bawl uh hi. A kuamah peuh thasanin hanciam khawm tek ni. Sum piak dan ding nam tuamtuam zong a nuai-ah bangin hong vaihawmkhia uh ahih manin lem i sakna penpen pan pia ciat ni. Khatna, ZIUSA Bank ah direct deposit a bawl nuamte ading Bank of America, routing number 064000020, account number 444023471641. Nihna, check tawh a khak nuamte ading check payable to Zomi Innkuan USA INC. Four, ahih kei leh memo ah Tedim zatopi meiset lei nading cih ading ZIUSA board lam pan hih vai a sai Tanu Lia Dim Muan Kim, address 7308 Smoky Hill Road, Antioch, Tennessee 37013 ah kikhak thei ding hi. Thumna, Zelle tawh a khak nuamte ading ZIUSA sumkemte email ziusatreasurer@gmail.com panin zong kikhak thei ding hi. Lina, online pan a pia nuamte ading GoFundMe tawnin zong kipia thei a, tua a link pen ZIUSA Facebook page ah ki-en thei ding hi. Zogama om i mipih sapihte nuntakna a honkhia zo dingin Zomi a kuamah peuh ma pangkhawm ciat ni. Zogam thuthang, Tedim lockdown kikhanto. Tedim ah COVID-19 natna kilawhna kiam zo lo ahih manin July 16 ni pan July 22 ni dong kal khat sung lockdown kikhanto hi. A beisa June 26 ni pan July ni 1 ni dong khat vei, July ni 2 ni pan July ni 8 ni dong nih vei, July ni 9 ni pan July 15 ni dong thum vei ki-lockdown khin a, tua tawh lockdown a li veina ahi hi. July 12 ni in Tedim lockdown sunga a gim a tawl volunteer te ading huhna Australia Melbourne EBC pawlpi in kyat teng 10 le 60,000 huhna Sia Nang Lian Kap tungtawnin pia uh hi. Tua bek tham loin ZBCM Brisbane Australia le Mega Chinese Methodist Church Malaysia pan huhna a kigawm kyat teng 21 le 37,800 sum ngah teng tawh Tedim volunteer te in Tedim lockdown sung nek le dawn ding haksatna a tuak inn 600 ah antang, besan, sathau hawmna nei ding ci uh hi. July 13 ni-in Tedim khangno volunteer te in khuasung mun pawlkhat ah lungno zakap uh hi. Tedim lockdown sung COVID-19 Response Committee in thukhun zuih ding a pulakna ah inn pan kumpi nasemte, NGO nasemte le volunteer te bek pusuak thei ding, a kisap mahmah le pusuah theihna card tawh inn khat pan khat bek pusuak ding, pusuah ciang mask le khuttuam thuah hamtang ding, mipi khawlkhopna bawl lo ding, sumbuk saihongte in mask thuahin mask a thuah lote vanzuak lo ding, stay at home ciaptehna pan Tedim hong lutte ni 14 sung quarantine lut ding, mundang pan Tedim hong lutte COVID-19 natna nei maw nei lo cih sittel masa ding, thukhun a zui lote kigam ding hi ci-in khuasungah mawtaw tawh mipi theih dingin tangko hi. July 14 ni ciang Tedim zato ah COVID-19 natna nei 76 kikemin COVID-19 natna tawh mi 25 in hong nusia cih thu kiza hi. ZYA anlang in zuih ding thukhun bawl. Tedim gamhuam Anlang khua ah COVID-19 hangin ZYA anlang in khuasung mite zuih ding thukhun July ni 9 ni-in bawl uh hi. Inn phualzang pan a paikhiate in mask bulh ding, a bulh lote 50,000 gam ding, khuadang khual pan hong paite khuasung lutsak lo ding, gungal lam pai ding le hausa thukimpihna la dinga hausa thukimpihna a lem kei le matpongtin pua ding, khuapihte mundang pan hong ciah le innkuanpihte tawh ni 10 sung quarantine lut ding, mundang pan phalna om loin a lut simte le zin a do simte 50,000 tuak gam ding. Mundang pan vai thupi a om leh gate cingte in vaipuak la ding. Khuasunga nasemte le hausa vai tawh mundang pan vanpua vanla in hong pai leh khangnote phalna om loin lutsak lo ding. Sabenga gamvak peuhmah in ei gamtekah vak ding. Thukhun a zui lote tul 50 kigam ding hi ci-in Rih Media tungtawnin ZYA an langin tangko uh hi. Tedim gamhuam Thangnuai khua ki-lockdown. Tedim gamhuam Thangnuai khua ah COVID-19 kilawh loh nading deihna tawh July ni 9 ni pan July 18 ni dong ni 10 sung ki-lockdown phot ding hi ci-in Thangnuai COVID-19 Emergency Committee in khensat uh hi. July ni 7 ni-in cisanat a a dam lo mi nga kisit a, a vekpi in negative uh hi. Test kit kisapna hangin mi nga bek kisit thei a, khuazang bup in inn khat pan khat ta sit ding geelna om ahih manin van kisam rapid test kit, PPE, puan, khuttuam, mask cihte a kipan a kisam tampi om lai cih thu kiza hi. Tonzang ah lungno za kikap. Tonzang khuapi ah July 13 ni-in COVID-19 Response Committee pan volunteer te in Tonzang khuasungah pai kawikawi in lungno dalna zatuite kapna nei uh hi. Tonzang mawtaw lampi dunga om innte, vanzuakna saite le kumpi zumte ah lungno dalna za kap kawikawi uh hi. Tonzang ah COVID-19 natna kilawh kiam tektek ta a, natna kilawh beh loh nadingin khuasung sungtum pusuahna ah khualzin mite natna neih le neih loh sitna kinei hi. Tonzang Township ah a beisa May 29 ni pan July 12 ni ciang COVID-19 natna nei mi 646 pha in a dam kik ah zato tuak 562 pha hi ci-in Dr. Thang Sian Khai in gen hi. Falam Township ah COVID-19 natna tawh a si tam pen. Falam Township ah July 12 ni ciang COVID-19 tawh a si mi 31 pha a, Chin State bup ah COVID-19 tawh a si tam pen hi. July 12 ni ciang Falam khuasung pan COVID-19 tawh a si mi 27 pha ta a, Falam gamhuam ah COVID-19 tawh a si mi li pha hi. A kigawm Falam Township pan mi 31 in COVID-19 natna tawh a si hi. July 12 ni ciang Khalkha Township pan mi li, Falam Township pan mi 31, Thantlang Township pan mi khat, Tedim Township pan mi 22, Tonzang Township pan mi kua cih bangin COVID-19 natna tawh hong nusia uh hi. Rihkhawdal lockdown kikhanto. India le Kawlgam gamgi a om Rihkhawdal ah July ni 10 ni pan 17 ni ciang kal khat sung lockdown kikhanto leuleu hi. Rihkhawdal ah a beisa June 26 ni pan July ni 9 ni dong kal nih sung lockdown uh a, COVID-19 natna kilawh khang veve lai ahih manin July 17 ni dong kal khat sung a khanto uh ahi hi. Rihkhawdal ah July 14 ni ciang natna kisit mi 1757 pha a, natna a nei mi 291 pha hi. A dam kik a zato pan a tuak mi 243 pha in COVID-19 natna tawh mi nih in hong nusia uh hi. July 14 ni-in Hualngo Land Development Organization, HLDO kipawlna le mimal innkuan pawlkhat in zatui zaha a kipan zato a vanzat ding a kisam teng huhna pia uh hi. Gamgi ah vanpua mawtawte a khawl zawh uh kha khat val ta hi ci-in tua sung mite in gen hi. Mindat CDF le galkapte kilemna khanto. Chin State leitaw lam Mindat ah CDF Mindat le Kawl galkapte kilemna ni 10 sung khanto kik uh a, a lang nih un kithumin dong kikum toto lai ding ci uh hi. Kilem ding hun ni 10 sung a khanto uh ahi hi. Hih ni 10 sung kuamah thautawi in kikapna om lo ding hi. Kilem nading kikupkhopna om toto lai ding hi ci-in CDF Mindat pan vaipuak nei khat in gen hi. Mindat khuanu khuapate leptuahna tawh CDF Mindat le galkap council te a beisa June 20 ni a kipan July ni 4 ni dong ni 14 sung kilemna bawl uh a, a lang nih un thukimna nam nga bawl uh hi. Hih thukimna galkap council lam pan palsat in tualsung mite pawlkhat man kik uh a khah kik zel uh hi ci-in CDF Mindat in gen hi. Tulaitak Mindat galtaite 1000 bang ciah kikta uh a, kikapna om lo hi mah taleh Mindat khuasung mipi vaksuk vakto tawmin dai khipkhep lai hi ci-in tua sung mite in gen hi. Matupi ah COVID-19 natna nei 20 kimu. Chin State Matupi ah July 11 ni-in COVID-19 natna nei mi 20 kimu in 19 te zato ah kikem lai uh hi. COVID-19 natna a nei mi 20 lakah khat damkik in zato tuakta in mi 19 zato ah kikem lai hi. A tamzaw Yangon pan hong ciahte tung pan kimu hi. Gallau in mun tuamtuam ah a taite tung pan zong kimu hi. Khuasunga omte kiang pan kimu lo hi. A vekun dam sitset uh. COVID-19 natna neite tawh a kisawhkha mi 50te Nahtala sang le Engduimuh sangah quarantine in kikoih hi. COVID-19 natna kilawhna hangin Matupi gamhuam Lailenpi ah July ni 10 ni a kipan 31 ni dong sungtum pusuahna khempeuh khakcipin lockdown uh hi. Training man khin mi 4000 val pha hi ci-in CNF in gen. Galkap ukna do kikzawh nadingin Chin National Front, CNF te kiang galdo dan training man khangno mimal 4000 val bang pha hi ci-in CNF in gen hi. A beisa March kha sungin ni 45 sung training kah dingin Sagaing gamkhen, Magway gamkhen le Chin State pan CNF len ah training kah uh hi. Galdo dan khuapi sungah buzel dozel in galdo dan ni 20 sung sinsak ung. Training piakna mun pen Chin State huam India gamgi lam hi. Training kahte nek le dawn ding gamdanga omte huhna vive hi. Generation Z khangnote in daitakin lungphona a neihna ah galkapte in zawhthawh thu tawh ngongtat uh ahih manin mualtung mi thautawite kiang galdo dan sin uh hi. Kawl galkapte matna bawlsiatna pan kidal zawh nading khangnote in galdo dan sin uh hi. Tu-in Generation Z te in 2008 thukhun upadi kiphiatin federal democracy ngah zawh nading ngimna lianpen in nei uh hi. CNF kiang pan training a mansa a tamzaw in Chin State sung galdona ah kihel uh hi. NUG kumpi ngimna a om bangin CNF dingkip dinga galkap ukna a bei zawh mateng mapang ding hi ung. CNF in mualtung mi thautawite suaikaihna NCA ah kihel ung. NUG tawh kipawlin galkap ukna lehdo in federal democracy ngah zawh mateng sepkhop ding a beisa May 29 ni-in thukimna suaikai khin ung ci-in CNF in gen hi. Chin State ah galkap council gitloh gamtatna hangin mawhna nei lo tua sung mi 81 in sihlawh uh hi. Kawlpi le Tamu ah oxygen setyong lam ding khensat. COVID-19 hual thumna hangin sih le nat a thuak Kawlpi le Tamu ah July 11 ni-in oxygen setyong, oxygen plant lam ding thukim uh hi ci-in tua sung mite in gen hi. Kawlpi ah Falam le Khalkha lamte kipawlna Central Chin pawlpi in oxygen setvan a kisamte lei ding khensat uh hi. Tulaitak budget teng 400 nei uh a, oxygen set lei nading teng 1000 val bei ding ci uh hi. Gam sungah setvan a bei laitak ahih manin a leina le a thuahna kha khat bang zekai ding ci uh hi. Central Chin pawlpi le Chin Community USA te kizomin na semkhawm uh hi. Hih bangin vaihawmna a om laitak Letpanchaung a om SDA pawlpi mi Pa Chan Chin Lian a Vavala te innkuan in mipi haksatna hangin amau innkuan kipiakkhiatna tawh oxygen thohna setpi US dollar 80000 man lei in piakhia uh hi. Hih oxygen thohna set pan nai khatin oxygen liter 40 tate bung 400 bang thoh zo ding ahih manin Kawlzang khamtungah a kisamte a ding zong lem zo ding ci uh hi. Tamu ah zong oxygen set lei nading teng 1300 in transformer kisam hi. Tamu in oxygen set lei nading budget teng 750 bang nei khin uh a, huhna sum ngah khit leh kipan pah ding ci-in gen hi. Tamu ah galkap council in khangno li thatin a luangsel. Sagaing gamkhen Tamu gamhuam Zalen Phai khua ah July ni 10 ni-in galkap council in khangno mi li thatin a luangsel uh hi. July ni 10 ni nitak nai 10 hun pawlin Zalen Phai khua ah a ciah khangnote Chunpinta le Minta khua kikal lei ah galkap council te in thau tawh kapin khangno nih si pah a thum liam uh hi. A liam khangno thumte galkap lenah July 12 ni-in man uh a, khat suakta in nihte si khin ahih manin phum khin ung ci-in galkap council in a innkuanpihte kiang zasak uh hi. Khangnote cycle nih tawh khualam ciah dinga a pai laitak galkap council in a kap uh ahi hi. Zalen phai pan a innkuanpih tanaute in a si khangno lite luanghawm ngen uh ah galkap council in lei sungah phum khin ung ci-in gen uh hi. Galkap council te thahna a thuak khangno mi lite pen Gam Cin Pau, Mang Go, Do Khua Lel, Pau Gin Mangte hi-in a suakta kik mi nihte pen San Min Lun le Ta Pute hi uh a, a khua uh tung khin uh hi. July ni 9 ni-in Tamu Cun Tapin khua a teng Kuki khangno li zong galkap council in man uh a, tu dong khah kik nai loin a innkuanpihte tawh zong kimusak nai lo ci uh hi. Kawlgam thuthang. Kata kidona ah galkap migilote 200 si. Sagaing gamkhen Kata gamhuam ah PDF le KIA kipawl in migilo galkapte tawh ni li sung kidona ah migilo galkapte 200 si uh hi. July ni 5 ni zingsang nai 9 hun pawlin mai nih si kha uh ahih manin galkap migilote 10 si uh hi. July ni 6 ni zingsang nai 8 hun pawlin Kauhkui lui dung zui-in set li thum tawh hong pai migilo galkap 100te PDF le KIA in RPG tawh khut uh a, set li nih sia in migilo galkapte 60 si uh hi. Set li khat pen taimang ci uh hi. July ni 7 ni zan nai 10 hun pawlin KIA le PDF te omna ah migilo galkapte in a neh phei laitak mine kisiah li si kha uh a, migilo galkapte 30 si uh hi. July ni 9 ni-in Myola khua ah migilo galkapte in galvan leng li zangin leilam vanlam tawh kopin kaphuan uh a, PDF le KIA tawh nasiatakin kido uh hi. Hih kidona ah migilo galkapte 50 si-in 70 liam uh hi. PDF le KIA lam pan mi thum si-in mi thum mang uh hi. Hih ni mahin Kata Khalaya 3309 galkap len pan Myola ah galhuh dingin hong kuan galkap mawtaw khat KPDF le KIA in nuaihuan uh a, migilo galkapte 30 si uh hi. Yangon le Bago Township 18 ah stay at home tangko. Yangon gamkhen Township 12 le Bago gamkhen Township guk a kigawm Township 18 ah mipite inn sungah om un ci-in galkap council neih zato zumin stay at home om ding thupiakna July 11 ni-in tangko uh hi. Yangon gamkhen stay at home in tangkona township teng ahih leh Taikyi, Tamwe, North Dagon Myothit, Yankin, Takita, Thingangyun, Kayan, Kamayut, Kyimyindaing, Sanchaung, Dagon le Hlaing Township cih teng ahi hi. Bago gamkhen ah Oktwin, Kawa, Kyauktankha, Daik-O, Wa le Oakpui Township teng kihel hi. Hih Yangon gamkhen, Bago gamkhen township te ah natna kilawh tam lua ahih manin July 12 ni zingsang nai 4 hun a kipan stay at home a om ding a tangko uh ahi hi. Thukhun upadi a zui lote kigam ding hi ci-in galkap council neih zato zumin tangko uh hi. A beisa July ni 7 ni-in Yangon gamkhen township 10 a kihel gamkhen le state thum a om township 14 ah stay at home tangkona galkap council neih zato zumin tangko khin uh hi. Mualtung mite omna ah galkapte in do semsem. Kawlgam tawh kigam veng Thailand le Sen gamgi a om mualtung mite tenna pawlkhat ah Kawl galkapte in do semsem uh hi ci-in Free Burma Rangers kipawlna in gen hi. February kha ni 1 ni ukna buluh zawh Kawl galkapte in khuapi sunga lungphona neite tungah gitloh gamtat khit ciangin gamgi a om mualtung mite omna ah zong limdo semsem uh hi ci-in Free Burma Rangers kipawlna ulian David Eubank in gen hi. Kayah State ah inn le lo nusia in mualtung mi galtai teng khat val bang pha uh hi. Hih bangin galkap council te uang gamtat uh le dongtuak galtaite ciah ngam nawn loin an nek tuidawn haksatna hangin simang thei ding uh hi. Kayah bek hi loin Kayin, Kachin State ah zong tualsung galkapte le Kawl galkapte kidona hangin inn le lo nusia a galtai tampi om uh hi. UN in a genna ah Kawl galkapte dona hangin inn le lo nusia in galtai 2 le a lang pha a, maikha lam pawl ciang mipi million tampi an duh gilkial haksatna thuak thei ding hi ci-in a beisa hunin genkhol uh hi. Russia tho COVID-19 kidalna zatui million 2 vaikhak. A thokik COVID-19 hual thumna Kawlgam ah kilawh mahmah ahih manin Kawlgam a ding Russia gam ah COVID-19 natna dalna zatui million 2 vaikhak ing. Tu kha sungin hong tung thei ding hi ci-in ukna buluh mangpa Min Aung Hlaing in gen hi. Russia tho Sputnik V COVID-19 natna dalna zatui pen leitung bup cidamna zum kipawlna WHO in zat ding phalna a piak nai loh hang Kawlgamte gamveng India le Asia gam pawlkhat thohte vaikin emergency a zat theih ding WHO in phalna pia uh hi. Kawlgam ah COVID-19 natna kilawhna a nasiat mahmah laitak Min Aung Hlaing genna hong piangkhia ahi hi. Kawlgam bup township 330 lak pan township 296 ah COVID-19 natna kilawh hi. Kawlgam ah a masa pen in COVID-19 natna kidalna zatui kisun khin zato nasem siavuan le siamah 17,050,000 pha khin hi. COVID-19 natna kidalna zatui million 2 hong tung le kum 18 tungsiah COVID-19 natna kidalna zatui 50% bang kisun zo ta ding hi ci-in galkap council in gen hi. Sen le Kawlgam gamgi sumbawl khopna kikhak. Kawlgam ah COVID-19 natna suklua ahih manin Kawlgam tawh gamgi sumbawl khopna Sente in khak uh hi. Sen gam lam pan oxygen bung, mask, zatui, zaha khempeuh lut thei nawn lo a kikhak cip hi. Sen le Kawlgam gamgi sumbawl kizopna pen Sen gam Yunnan State kumpi in July ni 8 ni pan khak ding tangko uh hi. Muse Taya Nga Mai gamgi border trade land ah Kawlgam uliante le District GAD zum uliante COVID-19 kilawh mang hi cih thuthang a omna hangin Sente in thakhat thu in a khak cip uh hi ci-in tualsung mi sumbawl U Min Teng in gen hi. Shan State nisuahna pan leilu lam ciang le Kachin State dong Sen tawh kigamgi border trade land khempeuh a ni ciangtan om loin khak ding tangko uh hi. Sente in thakhat thu in gamgi sumbawl khopna khaktan vat uh ahih manin Kawlgam lam pan vanpua mawtaw 3,000 bang awkin haksatna tuak uh hi. Muse border trade pan a beisa 2019-2020 sum kumin tax sumlut US dollar million 4,800 bang Sente tawh sumbawl khopna pan Kawlgam in budget ngah uh hi. M1 Group in Telenor neihsa khempeuh lei. Kawlgam ah telephone le internet service a pia Norway phualsa Telenor Company neihsa khempeuh US dollar million 105 tawh Mytel tawh a kizom M1 Group in lei ding thukim uh hi. Kawlgam ah sumbawlna dinkhawl in mihingte kikepbitna om nawn lo ahih manin Telenor Company neihsa khempeuh a lei M1 Group Company pen Lebanon Prime Minister lui Najib Mikati makaih investment company khat ahi hi. M1 Group in Syria, Yemen, Sudan le Africa galkap ukna gamte ah zong mobile communication nasepna nei uh hi. M1 Group Company in Mytel tawh kizom Irrawaddy Green Towers Company ah share lut uh hi ci-in Burma Campaign UK le Kawlgam vai UN thukan FFM in pulak hi. Telenor Company in nasepna ah teel ding lampi tam mu nawn lo ka hih manun zuak ding a khensat hi ung ci-in Telenor Company ulian Sigve Bakke in tangko hi. Galkap Council 156 si hi ci-in KNU in gen. Kayin mualtung mi thautawi KNU, KNLA Tamaha 5 in ko gam sungah June kha sungin Kawl galkap 150 si-in July kal masa sungin 10 si hi ci-in gen uh hi. Ko gam sung hong lut galkap council te tawh nisimin ka kikap uh a, galkap council te 150 si-in 117 liam uh hi. KNU Tamaha 5 pan khat si-in giat liam ung. Tua sung mi nih si-in guk liam ung. Ni khat in kidona a tawm pen khat vei nih vei om den hi. Ko gam sung hong lut le bukkholin kap ung. July kal masa sung kidona ni thum sung piang hi. KNU in a dona ah KNDO, Kayin mualtung mi thautawite le AA Yakhain galkapte in zong hong huh hi. Galkap Council lam pan gal huh ding kibehlapin hong do sawm lai uh hi. A beisa February kha pan May kha ciang galkap councilte 450 si-in June kha le July kha in 160 si a, a kigawm 610 bang si hi ci-in KNU Tamaha 5 in gen hi. Daw Aung San Suu Kyi golhguk nekvai tawh thu bawlbeh. State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi tung golhguk nekvai nam li tawh mawhna nei lopi-in galkap council in thu bawlbeh uh hi. Yangkong gamkhen Chief Minister kiang pan US dollar teng 6 khamtawi guk a ngahna Daw Khin Kyi Foundation leitang le inn zuakna ah kyat million 5,200 val a kiman zaw a zuakna tawh thu bawl uh hi. Naypyidaw Layaungta project vai ah Daw Aung San Suu Kyi le Naypyidaw Council President Dr. Myo Aung, Deputy President U Yin Min Oo le Committee Member U Min Tu te zong golhguk nekvai tawh galkap council in thu bawl uh hi. Daw Aung San Suu Kyi thubawlna pen Mandalay gamkhen thukhen zum ah July 22 ni-in zum kitun kik ding hi ci-in sitnite in gen hi. Kawlgam ah COVID-19 natna ngah tam, oxygen kicing nawn lo. Kawlgam ah COVID-19 natna kilawh a ni a ni-in khang hanhan a oxygen kicing nawn lo ahih manin haksatna tampi om hi. A beisa June kha kipan COVID-19 hual thumna hangin a ni a ni-in a si kikhang tektek hi. July ni 10 ni-in COVID-19 natna ngah 4,377 pha-in a si mi 71 pha hi. A beisa June kha pan July 11 ni dong Kawlgam ah COVID-19 natna kilawh mimal 188,752 pha-in 3,756 si hi. Natna nei tam in cina mi phazah le siavuan omzah kikhai lua ahih manin haksatna tampi om a, oxygen kisapna khang mahmah hi. Yangon a om oxygen thohna seiyongte pen galkap council hon COVID-19 center le Yangon zato bekah puaksak uh a, tua sung mite kiang zuak ding kiphal nawn lo hi ci-in July 11 ni-in galkap council in tangko uh hi. Galkap council neih COVID-19 center le zato ah cina dim luata ahih manin kuamah mithak kisang zo nawn lo hi. Kawlgam ah oxygen kisapna a diakdiakin Yangon, Mandalay, Lashio, Pathein, Sagaing gamkhen, Kawlpi le Chin State Township pawlkhat teng hi phadiak hi. Kawlpi ah oxygen thohna set khat July ni 10 ni a kipan kizang thei ta hi napi-in Kawlpi a ding kicing zo nai lo ahih manin Mizo gam pan vaikhak leh sawm uh hi. Oxygen ngah lo a COVID-19 tawh hong nusia phazah galkap council tangkona laka inn pan COVID-19 tawh a site kihel lo hi ci-in COVID-19 center vaipuak nei khat in gen hi. Kawlpi ah oxygen kicin lohna hangin COVID-19 tawh a si kha khat in mi 500 bang pha a, galkap council neih zato zumin 60 bang si hi ci-in tangko bek uh hi. July 13 ni-in numei drama kineih siam minthang Nanda Hlaing in oxygen thohna set khat lei dingin teelkhin ung. Oxygen ni khat in nai 44 sung 40 litate bung 200 kithoh zo ding a, Zikaba huang sungah mawtaw khawlsakin a mawng la-in hong dipsak thei ding hi ung, ahi zongin tawmvei nong ngak uh kul lai ding hi ci-in tangko hi. Leitaw lam PDF lena ding AAC in huhna pia. National Unity Government, NUG kumpi khutnuai a om leitaw lam PDF tualsung galkap lena ding Thailand gam a om Aid Alliance Committee, AAC kipawlna in Kawlgam sum teng 1,000 huhna pia ung ci-in AAC makai U Yi Min in gen hi. NUG kumpi khutnuai a om PDF tualsung galkapte a ding AAC kipawlna in huhna sum teng 1,000 gukvei a piakna hi ta hi. A beisa June 23 ni a kipan July 11 ni dong huhna gukvei a piakna ah a khatveina Thai baht 612,000, a nihveina Thai baht 219,421, a thumveina Thai baht 336,430, a liveina Thai baht 242,200, a ngah veina Thai baht 456,272, a guk veina Thai baht 173,875, a kigawm baht million 2.04 huhna pia uh hi. NUG kumpi kiphuat cilin defense zumin ulian U Yi Mun kiangah a khat veina baht million 1 AAC kipawlna in huhna pia khin uh hi. Thailand phualsat a om AAC kipawlna pen Thailand gamtung Kawlgam mite piakkhiat sum teng tawh a kisapna munte ah huhna a pia kawikawi kipawlna hoih khat ahi hi. Meisap zawhthawh thu tawh a kidonna ah bom puakkham. Kawlgam ah zawhthawh thu tawh meisap a kidonna Yangon, Mandalay, Magway gamkhente a om township meizumte ah bom puakkham hi ci-in tua sung mite in gen hi. Yangon gamkhen Shwepyitha Township meizum ah July ni 20 nitak nai 2 hun pawlin bom puakkham ah a si a liam kuamah om loin meisap aana takin don loh ding thuhilhna hi ci-in tua sung mite in gen uh hi. Mandalay gamkhen Chanmyathazi Township meizum, Amarapura Township meizumte ah zong bom puakkham hi. Magway gamkhen Yesagyo Township meizum ah zong July ni 9 ni nitak nai 3 hun pawlin bom puakkham kik hi. Yesagyo PDF in mipite tung zawhthawh thu tawh meisap a ngente le meisap pia lo ci-in innkim ah meikhau a sutat meizum nasemte nasiatakin gawt ding ci-in Yesagyo PDF in tangko hi. Leitung thuthang. Kibelpawlna khan ding ci-in North Korea le Sen in kamciamna nei. North Korea le Sen makai nihte July 11 ni-in gam khat le gam khat lawmta bangin kibelpawl zawh kum 60 cinna ah sepkhopna khantoh ding kamciamna nei uh hi ci-in North Korea kumpi neih media KCNA in gen hi. Korea gam nih kido lai US galkap a dopih ding Sen galkap a teng 10 a sim Mao Zedong in gal huh dingin puak a, tua khit zawh a kipan North Korea le Sen gamte lawmta bangin kibelpawlna hong piangkhia ahi hi. Hong galbawl nuam gamdang galkapte tawh kimaituahna ah kibelpawl khopna kisam hi ci-in North Korea makai Kim Jong Un in pulak hi. Sen kumpipa Xi Jinping in sepkhopna khantoh ding kamciamna nei ung ci-in KNCA media ah gen hi. North Korea le Sen pen 1961 kum July 11 ni-in Sen le North Korea kibelpawl ding thukimna suaikai uh hi. North Korea in nuclear galvan le thautangpi rocket-te vaihawmna hangin gam tuamtuam in a gawt laitak North Korea in a dang huhna le sumbawlna lamah kizoppih pen Sente belin muan le suan penin nei uh hi. Afghan galdona ah Australia khawl. Afghanistan galdona ah kum 20 val Australia gam kihelna khawlta ding ka hih manun tu zawh kal khat sungin paikhia ta ding hi ung ci-in Australia galkap zumin July 11 ni-in kipsak uh hi. US khentatna tawh kizui-in Australia in zong September kha sungin kihemsiang ding hi ung ci-in a beisa April kha sungin tangko uh hi. A cianlai Australia galkap 80te a sawt loin Afghanistan pan paikhia ta ding hi uh hi ci-in Australia galkap zum ulian Peter Dutton in Sky News Media ah gen hi. Kum 20 val sung Afghanistan gamah Taliban migilote dozawh nadingin US le NATO makaih kidona ah Australia galkap 39,000 kihel uh hi. Australia in budget billion tampi beilawh uh a, Australia galkap 41 bang si uh hi. UN lawhsam cih thusuahna lai kiphah. Kawlgamah galkap in kumpi thuneihna a sut khit laitak UN letdan lawhsam hi ci-in US gam New York phualsat a om International Peace Institute, IPI in gen hi. Kipawlna khat le khat in Kawlgam vai sepkhopna ah nasep dan kikim lo hi. Kawlgamah lungphona nei mipite upadi ahi zong lungsim lam phattuam theih nading panpihna ahi zong UN in vaihawmsak ding lawhsam uh hi. Hih vai The New Humanitarian Media in UN ah a dot ciangin sepkhiatna pen mipite dalzawh nading le mihing hamphatna a bulpi in koih in a kisem ahi hi ci-in dawng kik hi. Ukna buluh khit zawh gam tuamtuamte kankhiatna ah bank system le sumbawlna khempeuh dinkhawl hi. Thautawi in kidona hangin tualsung mi teng nih val inn le lo nusia in galtai uh hi. UN Security Council makaihna ah sepkhiat theih om lo lawhsapna tampi om hi ci-in The New Humanitarian Media in gen hi. UN Security Council in sem thei napi in a absentna uh tampi om hi. ASEAN in Kawlgam vai a leptuahna ah UN Security Council in a muibun zaw in a sep theihna uh tampi om hi. ASEAN leptuahna vai ah Russia Sen a kihel UN Security thukimpi ASEAN khensatna nam ngate tu dong bangmah lawhcinna om nai lo hi ci-in pulak hi. Joe Biden in theisak khol, mihing a cimang dingin kithahna om hi a cihna Kawlgam, South Sudan, Ethiopia le Eritrea gamte tung US in khaktanna a sawt loin nei thei ding hi ung ci-in US President Joe Biden in July 12 ni-in gen hi ci-in AP Media in pulak hi. US Parliament ah gamdang vaisai zum thusunna ah mihing a cimang dingin thahlupna tawh kisai dalna ding thusunna ah Kawlgam vai US kumpi theih ding pulakna om hi. Sen gam nitumna pan leilu lama om Uyghurs Muslimte a cimang dinga thahna, Yakhai leilu lama om Rohingya Muslimte a cimang dinga thahna thuak uh hi ci-in gen hi. Kawlgam ah zong a cimang dingin kithahna om lai hi ci-in US gamdang vaisai zum thusuahna ah gen hi. Rohingyate tung ngongtatna le Kawlgam mite tung gitloh gamtatnate US le a belpawlpih gamdang tengin galkap council tawsawn lai ding ci-in US kumpi in pulak hi. Pressure group khat phuan un ci-in UN palai in hanthawn. Kawlgam mihing hamphatna lam UN palai Tom Andrews in July ni 7 ni-in Switzerland gam Geneva khuapi ah kinei UNHCR khawmpi meeting ah galkap council te tawsawn theih nading gam tuamtuam kipawlin pressure group khat phuan un ci-in hanthawn hi. Galkapte nuntakna a hingsak namgimtui le gas nasepna khaktanin gam un. Hih namgimtui le gas nasepna tawh kizom US Chevron Company, French Total Company te, US, British le EU te in sumbawl kizopna khaktansak un. Kawlgam mipite nuntakna hotkhiat zawh nading gam tuamtuam huhna kinaksap mahmah hi. A zekai ma-in huh un. Kiallap NUG kumpi in amau gam hotkhiat zawh nadingin Kawlgam mipi tangin sem uh hi. NUG in Rohingya minamte nangawn tangthu ah a om ngei lo sang thei-in muak uh hi. Mailamah Kawlgam kipumkhat theih nading a hanciam NUG kumpi tawh UNHCR in khut kilenin semkhawm un. Galkap council te sumbawlna le galvan zuak loh nadingin gam tuamtuam in muibun takin a sepkhop theih nading gam tuamtuam kipawlin pressure group khat phuan un ci-in UNHCR meeting ah Tom Andrews in a thusunna ah hanthawn hi. Ethiopia mipi teng li val ading WFP in huhna pia. Ethiopia gamah kidona hangin mipite tung kialtunna Tigray gamkuamah World Food Program huhna van tan 900 a pua truck mawtaw 50te Mekelle khuapi ah tungta hi. Tigray kuamah an nek ding haksatna tuak tampi om hi ci-in World Food Program in gen hi. Tigray People's Liberation Front, TPLF le Ethiopia kumpi kidona hangin mipi teng li val in nek ding nei nawn loin kialtung hi. UN ulian khat in a genna ah kha giat sung bang kidona hangin mipi million tampi in an nek tui dawn ding haksatna tuak uh hi. TPLF thautawite in Ethiopia kumpi luahsa Mekelle khuapi dokik uh a kabu luah zo uh hi ci-in tangko uh hi. Tua sung mi teng li val bangah mipi 180,000te in zong an nek ding nei loin kialtun lam manawh uh ta uh hi. Vitamin nei lo naupang 33,000 val bang om hi. Amau an nek tui dawn ding le zatui zaha a kisamte ei huhna tungah kinga in a nungta uh hi ci-in UN ulian khat in gen hi. Ethiopia gamah TPLF thautawite in khuapi mun tampi buluah khinta ung ci-in tangko uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. International Olympics 2020. COVID-19 natna hang tawh kum khat siset a hun kisuanto International Olympics Games 2020 Tokyo Japan pen hong tung ding July 23, 2021 Friday ni-in a honpawi opening ceremony kinei ta ding a, hih a honpawi pen nai 4 sung bang sawt dingin kigel hi. A hun zingsang nai 7 USA Eastern Time, Japan Local Time nitak nai 8 hi ding hi. A en nuamten TV channel NBC, Livestream, Peacock, NBCOlympics.com, Fubo TV te pan ki-en thei ding hi. Tua khit ciang kimawlna phual 42 zangin nisim kimawlna om ding hi. Tennis thuthakte. Wimbledon 2021 manta. A beisa July ni 10, 2021 nino ni-in Wimbledon 2021 numei final ah A Barty le K Pliskova te nasiatakin kimawl uh a, A Barty in set thum ah set nih zo in a khatna ngah hi. Wimbledon 2021 pasal final. A beisa July 11, 2021 nipi ni-in pasal final ah Djokovic le Berrettini te nasiatakin kisat uh a, Djokovic in set nga sung pan set thum zo ahih manin a khatna a ngah hi. Tu-in Djokovic zong Grand Slam title 20 ngah ta in Federer, Nadal tawh kikim ta uh hi. Amau teng thum lak pan a ngah kik masa penpen in New World Record bawl ding hi ta uh hi. Pasal tukbeng thuthakte. America khanglam gam Copa America te tournament mansiang ta. A beisa July ni 9, 2021 ni-in America khanglam gamte tournament ah thumna kituh in Colombia national football team le Peru national football team te nasiatakin kisui uh a, Colombia in 3-2 tawh zo in a thumna a ngah uh hi. America khanglam gam sawmte tukbeng kidem 2021 a khakna final a beisa July ni 10, 2021 nino ni-in Argentina national football team le Brazil national football team te nasiatakin kisui uh a, Argentina in hunbit masa sungin 1-0 tawh zo in a khatna ngah uh hi. Argentina national in tu tunga tawh a khatna 15 vei a ngahna uh hi ta in Uruguay national te tawh a ngahzah uh kikim ta hi. UEFA Euro 2020. European Cup 2020 zong a beisa July 11, 2021 nipi ni final champion match ah Italy national football team le England national football team te nasiatakin kisui uh hi. Suih theih nading hun kipia khempeuh a suih sungun goal khat tuak bek kikhum zo uh ahih manin thukhenna nunung pen dingin penalty kisuisakin tua pan Italy national football team in 3-2 tawh zo in Italy in a khatna ngah hi. England national team te sung pan penalty khum lo civom zadohte hangin kimawlna tualpi pualam a cikang pawlkhat heh in kitom uh a, mi pawlkhat ten khutlum khelum a thuak kha man pawl om in, ahi zongin buaina sangpi tung buang lo hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Kaptel khuami Kalaymyo a teng Pa Theu Khan Dal, Theu Kuh le Nu Zen Ngaih Niang, Ngaih Tawngte tapa neu pen US gam Tulsa khuapi a teng Tang Khai Tan Tang, Tan Tang le Zogam Kaptel khuami Tulsa khuapi a teng Sia Do Khan Lang, Langno le Nu Kim Ngaih Lun, Lun Tomte tanu neu pen Lia Huai San Kim, Idol Kikimte Pasian gawmna, nu le pa deihsakna le amau ki-itna tawh zingciang July 17, 2021 ni ciangin Tulsa khuapi a om FGAIM biakinn ah Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh siangtho kitenna thupi le nopci takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A neih lai maban khempeuh uh i biak Pasian in gualzawhna hong musak toto in a thupha namcin hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia, hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i gam sungah damna ni hong tangsak ta hen. Kei ka min Lia Ciang Nu hi.